Servus Leute, willkommen bei Nagerias Spiele mer mol Let's Play Beyond Two Souls. Ich bin der Renton und da ist der Raven King und da ist die Alt und die sieht irgendwie alt grad aus, oder ist das einfach bloß alt oder fertig oder ja, ufgeplatzte Lippe. Unkenntlichkeit gepennt. Ja, ja, weil wir hän rausgefunde, dass Penner Penner sind, weil se bis zur Unkenntlichkeit gepennt hän. Die hän so lang gepennt, ja, bis se Bart gehabt hän. Genau. Unser letztes Kapitel war der Kondenser. Oh. Das war Action. Oh, schöne Musik. Oh, ist das schön. Oh. Und die guckt wie ein Depp. So, continue. Genau, der Willi hat uns da in das Krankenhaus-Dingens, Forschungsinstitut nei geschickt. Genau, und wir sind homeless. Mir hän's geschnitte. Weggeschneider! Was ich jetzt einfach mal in den Raum kotzen muss. Schnee wie in Fahrenheit und es war schon, ich hab auch Heavy Rain war auch schon dabei. Ja, ich hab auch grad gedenkt. Bis zur Unkenntlichkeit gepennt. Aber schön die Mütz hat se. Hat der Aiden jetzt in der Zwischenwelt auch so eine Mütze auf? Hat ein paar. Der Penner, ey, der Payden. Payden. Yippie. Eieiei. Die macht so viel durch. Kann auch kaum, also net schnell laufe. Zumindest mal. Da steckt bestimmt was quer. Der steckt was quer. Im Bobbes. Liegt was auf dem Boden? Oder ist es der Trottoir? Der Trottoir. Ist der Trottoir. Nicht wahr? Super. Der, will jemand anrufen? Ja. 110, ich stell mich jetzt. Weil ich vermut. An die Straße, ah, ich muss sogar wirklich telefonieren. Ich vermut, das ist noch der Hetzjagd gewesen. Wenn ich mal die Hoor so anguck. Willem, ruf ich an. Hey. Hello? Nathan? Jodie. Jodie, where are you? They're back. They're all around. They're black. What's happening? I'm tired. I'm so tired. I don't think I'm gonna make it. Tell me where you are. I'll come. I'll come right now, Jodie. I'm coming! Oh, Jodie, ja! Jodie, was hast du denn an, Jodie, hä? Hä? Was hast du denn drunter? Ein kalter Schlipper, hä? Dreckige Mütz. Ach, dreckige Mütz. Ich halt's nicht mehr aus. Ich vermute mal, die Monster sind wieder da. Die mir ja im Kondenser gesehen haben. Den so. Discount City! Discount City! Lowest price! Kauf der Picture Reis! So, jetzt bist du dran. Mach mal de Penner hinne wach. Oh, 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 Monster! Hilfe! Hilfe! Hilf ihr! Kannst du die Monster? Nein! Doch! Ah. Hilfe! Du kannst schon mit dem hinne was machen, der ist doch blau. Fort. Hauen ab! Komm doch her, du Arschloch! Jetzt machen, komm! Who's there? Jetzt guckt er. Die wird penetriert von den Monsters. Penetriert. Genau. Ah! Haha! Im Intro haben wir den gesehen. Ja? Den Typ. Ich glaub, ja. Was hat er gemacht? Zumindest hilft er jetzt. Wahrscheinlich doch was. Ah, ich glaub, ich hab schon mal ein Gameplay-Video gesehen. Ja, genau die Szene. Ja? Ich weiß, was passiert. Jodie, no! Come on, girl. Jodie is Feuer und Flamme. Hey. I was beginning to think you'd never wake up. Das is die Frage, ob er uns hilft oder ob er... Where am I? You're in my place, kid. Not very luxurious, but quiet. Found you in the streets a few days ago. You were in pretty bad shape. You've been taking care of me? Ah, come on, somebody had to. I couldn't leave you lying there, dying like a dog in the street. My name's Stan. What's your name? Jodie. Welcome back to the land of living, Jodie. Nice to have some company every once in a while. Some coffee? Geil, die trinken Kaffee aus alter Dose. Hold you up against the cold. Das Beste. Das Beste. Pennerrüstung. Was dann? Pennerrüstung. Alte Socke gerüstet. How long you been on the streets, kid? Truth. A few weeks. Something like that. Be about 3 years for me. I don't know how many times I thought I was gonna snuff it. Just go completely nuts. But I guess you can get used to anything. Even live with nothing. You on the run? Parents? Crazy boyfriend, something like that? Ah, ich lüge mal. My boyfriend, he was gonna kill me. So I just had to get away. Das is eine schöne Lüge. Choice. It's better be on the street than let some guy treat you like his property. You got someplace to go? Family? Friends? Wie beim Pennerschutzprogramm. Ich bin im Pennerschutzprogramm. Ist zwar kalt, aber... My parents, well, they live in New York, so I could always go back there. New York, ja? You can stay here if you like. Kannsch gern do bleibe. Share, but whatever I got's yours. Thanks. NW, der kummt aus Neustadt, der Penner. Ach, da wohnen mehrere, oder was? Naja, sagt, es wär sein Place. Stan. Ah, ich kann mich weiter mit ihm unterhalte, okay. Do you know the others? That's Walter over there. Was ist? All right, he drinks a little bit too much, but he's a good guy. Der sieht schon cool aus, ey. Ja. Better steer clear of him when he can't get a fix. That girl? It's Tuesday. She's pregnant. Ach du Scheiße. Poor kid. Also wenn ein Heroin-Junkie, ein cooler Voodoo-Guy Und die Alte. Und die Alte schwanger ist. Thanks, Stan. Das sind die drei lustigen zwei. Ja. So. Ah, ich get up, get up, ah, get on up. Get up, ah, get on up. Get on up, ah. Auf Windisch. Get up. Like a Penner machine. Hi. Hi. Hi, hi. Hi, hi. Servus. Oh, guten Tag. So, ich geh jetzt jedes Feuer abschnorre. Was geht? Drauße is hell. Ey, servus, Alter. Was geht? Kann ich mal en Schluck hawwe, der? Was hast du denn da, hä? Pennerbräu. Well, you've risen from the dead. Hallelujah, praise the Lord. Welcome to our magical kingdom, my lady. Alter, is der geil, ich will den für daheim. Ja, is ja cool. Der kann nix anderes als sitze. Der sitzt nur und säuft de ganze Tag. Ich will den hawwe. Ja, so einer brauch ich. Komm, dei Feuer nemm ich noch mit. Ei, ei, ei. So, geh ma noch zum Heroin-Junkie. Der hat en Sessel, aber hockt uff. Die Matratz vollgepisst? Nee, setzt er sich jetzt en Schuss? Ach was. Dann spielt er uff der Gitarr. Durch die Jack? Ah! Ah, besser. Ah, that's the stuff, Alter. Wo kriegt denn der de Strom her? Irgendwo agezapft. Ich weiß net. Vielleicht gehen se als mit so gebrauchte Socke in so en leere Fernsehen rein, machen die Pennerparade oder so. Willkommen bei der Pennerparade! Bei dem sieht's noch einmal aufgeräumt aus. Ja. Wie er da hockt in seinem Sesselchen. Mal e bissje verzähle mit dem Stan. Trust. I wish you hadn't saved me. I know, kid. I know. But, you know, we all go through that. Sometimes you just gotta hang on in there and just wait for it to pass. Look, everybody here has their own place. Sometimes it just takes a while to figure out where it is. Why did you help me? Wasn't gonna let you freeze to death. I was able to help you, so I did. It's no big deal. Wobei er ja eher mit de Mülltonn beschäftigt war, bis mir ihn druff hingewiese hen. Arschloch. So, ein, ab geht's. Mach mol Party hier. So, du hast da en Schuss gesetzt, ich geb dir noch en Schuss. Ja, das is die schwanger. Oh. Kannst du ins Baby nei? Wollen wir mal nei gucken, wie es aussieht? Richtig mal, Ananasfotz. So. Aber wenn se so blau leuchten. Oh. Wenn se so blau leuchten, kannst du was machen, oder? Okay, du kannst net viel machen. Ghosts? She looks like she has something to say. Hä, was? Wo is en Geist? Doch gesagt Ghost. Dreh dich mal um. Da? Nee, nee, das bin ich. Ja, da ja, unne, da unne, das blaue Ding. Ja, drück mal L1. Ich kann net L1 drücke. Passiert nix. Geh mal in die Nähe, dass ich da dieses. Okay. Musst du Dreieck drücken. Ja, ja. Und is er wieder drin. Ah, jetzt. Jetzt kannst du's wieder in mein Kopp mache. Ah, ups. Oh, in die Drecksbirn. Hopp. So. Got the results of the tests, Stan. Ja. Was für ein Test war denn das? Was für ein Test? Was there someone close to you who died recently? My wife? Nancy died of leukemia 4 years ago. How do you know that? No, never mind. Ne, ne, never mind. Ne, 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 never mind. Ne, ne, never mind. Ne, ne, never mind. Ne, ne, never mind. Oh, wie oft, warum tut se net gleich die Händ neistecke? Mir is halt kalt. Jetzt geh ich mal weiter do hie und dann kann ich auch zu der annere gehe. So, zeig mal. Kann schon nirgends was mache. Papi! Oh. Sis. Seh nix. Aber ich kann se mir noch angucke. Das hab ich vorhin net gemacht. Seh nix. God damn it, I don't see anything. I'm Ich find, das is die optimale Umgebung für e geiles Kind. Das wird super. Okay, ich kann auch nur ans Feuer hier. Geh mal zu den annere und dann wechseln wir mal. Schon dabei. Wechseln wir mal. Dann kann ich nämlich auch da. Ich will grad mal kurz, was is das? Oh, Jodie! Alter, nee, bist du blöd? Das hatte ich net vor. Net quer, längs. Also, mach's. Alter, soll ich's mache? Ja, mach mal. Okay. Oh! Ha! Der ein! Ich hab's gewisst. Du loschst es. My back, for Christ's sakes. Hey, kid. You gonna watch it with that thing? It's pretty sharp. Gott, is die fertig, Alter. Das, oh. Raus? Können wir raus? Hochhaus runterspringe. Komm, probieren wir's halt so. Bist so gut. Du loschst es. Mädche, du loschst es. Random Mädche. Bist du blöd? Leave me alone. We've been running for weeks, and for what? I've no home, no money. Ja, du hast mich. Ja. My life is a fucking disaster. Ich wollte nur gucken, ob du für mich da bist. Ich bin da. I'm tired of running. I give up. Do you hear me? I give up. Ja, hab ich grad gedacht, der Willi kommt. We got nothing left to eat. Gotta do something about it. You Bleib so stehen, ich komm. work around here? Geil, wir lernen jetzt den Penner-Lifestyle. Sure. Ja. Penner. Lifestyle. That's how the Penners do. Steig auf den Pennerzug. Warum ist denn das jetzt so flach? Wie flach? Wir waren gerade auf dem Hochhausdach und jetzt laufen wir da rüber und sind direkt auf der Straße und sind keine Treppe runtergelatscht. Ja gut, es wird jetzt kein riese Hochhaus gewesen sein, oder? Das ist Architektur. $5, and that's for something hot. I would try here. Hopefully the cold will make people feel more generous. Ah, okay. Also der brätelt jetzt? Ah, und ich kann mich dazusetzen, okay. Battletoads. Cold. Dollars. How long does it take to get $5? I don't know, it all depends on people's good grace. Could take a couple hours. Got change? Any change? I'm so cold. Wir könnten ja Geld sammeln und du schmeißt's wieder weg. No, Stan. I don't think it makes sense, both of us being in the same place. I'm gonna go try over there. Good luck, kid. Is die Frog, wo is over there? Is das over de Stroß? Nee, komm ich net drüber. Is de Schnee zu hoch. Unüberwindbare Barriere. Da, guck mal. Da geht nix. Auch net. Kannst du mit denne was mache? Do rechts, der Kaschte. Ah ne, hab gedacht, das wär en Punkt gewese. Ah, do. Just pick one. Burgers sound good, but so does pizza. It's just fuel. It's so hard. Hey, don't go too far. It hurts. Okay, geh mal zurück. In mich. Weil ich nemm a, ich kann bei denne bettle. Oh, ah, jetzt hab ich mich auf die Bank gehockt. Ja. Okay, do geht gar nix. Ich wollt jetzt auch wieder auf dich wechsle, weil ich gedacht hab, vielleicht triggert das was, aber nein. Oh, das is warm. Mach ich jetzt Pipi. Du kannst schon was machen. Ja, aufstehe wieder. So, jetzt geh mal vor. Aber mache kann ich auch net wirklich was, ne? Hä? Ich glaub, ich sprech die mal an. Guck, was so geht. Nix. Ach gut. Auch gut, auch gut, auch gut. Was geht mit euch? And I told him if he didn't like it, he could leave. Irgendwo müsst ich. Ah, hier. Do kann ich bettle. Will suck dick for $5. Ob das so spezielle, Ich mach mal amusing. Ob das so spezielle Pennerplätze sind, die schon eingerichtet sind. Ja, von der Stadt. Da, ein bisschen Und hier bauen wir einen wunderschönen Pennerplatz. Ja. Wait. Ja. Schon das Penner-Feeling. Also, rumpennern is schon cool. That's awesome. Here. That's awesome. Was hat's denn geschrieben? Homeless Search Food mit nem Smiley. Also, ich Penner, ich Hunger. Hunger. Smiley. Hunger esse. Gebsch aber schnell uff, Mädche. Was geht mit dir? Fisch. Gut, ich hab en ganze Dollar gekriegt. Guck mal hier, Cash-Automat. Jawohl, ich hab's gewisst. Aiden. Alla hopp. Knack, mal kriminell. Can't take that money, Aiden. Doch, nemm's. Es ist doch net auf irgendeine Bank. Es ist doch net jetzt. Ist doch scheißegal. Nimm's. Nimm's. Es geht ums Leben. Ich hab Hunger. Ah, da sind Kameras drin, Alter. We've got enough. Let's go see how Stan's doing. Gut, ich hab jetzt schlechtes Karma, aber Keep going. Wie se gesagt hat, entweder sterbe oder klaue. Not great. You? Holy shit, Jodie, where did you get all that cash? I found it. Jodie, if you stole that money, It's not like anyone's gonna miss it. This way we can eat tonight. Stan. It's not like I killed anybody for it. Geb's dem anner, der kann sich Heroin davon kaufe. Some food. Stay right here. Wenn's bis zu e Woch dauert, bis mer 5 Dollar hat, wie kriegt er dann sein Heroin zusammen? Klaue. Ich mein, Junkies machen's ja so, die klauen und Stuff betteln. Ich mein, für die is Esse eher zweitrangig. Looky here. You win the lottery, lucky son of a bitch. I don't want your trouble. Trouble? Trouble? That is disrespectful, old man. We look like trouble. We look like trouble? Come on, guys. Ah, Aiden. Ja. Ich glaub, du bist wieder dran, ne? Fuck. Schnell hier. You're still too weak, Aiden. I'll have to handle this. Alla hopp. Back off and you won't get hurt. Looky here. Looky here. Tom's got a girlfriend. Rollin', Ed. Let's demonstrate how we deal with skanky, low-life bitches. Is das schon noch der Ausbildung, weißt du ja, ne? Anscheinend, weil ich hab die Tricks drauf. Get it on! Let's get it on! In die Fress! Und drauf! Zack! Ja! Nicht schlecht. Wow! Das war falsch. Hehe. Die Kamera kaputt. Das kommt so in Bumfights oder so. Fuck! The bitch is crazy! See you later, bitch. I'm out of here! Warum macht die die Kamera net kaputt? Is doch klar, dass es zurückverfolgt wird. Dann wissen se, wo se hockt. I learned how to fight in the army. Yeah, but there was four of them. Is one of you? Four assholes. I did not know how to fight. Let's get out of here before they come back. All right. Sind jetzt quasi beste Freunde. Ich hab noch am Anfang gedacht, vielleicht is er so ein Drecksack. So ein Drecksack, ja. So wie's aussieht, is er ja ganz. Is einer von de Gute. Gute Penner. Hi, guys. Aiden, sag nein. Fort, ich sag fort mit dir. Clean out of juice. Come on, Jodie. Help yourself. Jetzt gibt's lecker Futter. Got a bit of chocolate for dessert. Chocolate? I don't reckon I even remember what that tastes like. Siehst du mal, was Gutes gemacht. Wenn was Gutes gemacht. What happened to you, Stan? I got in a fight. Sie is Robin Foot. Sie hat's de Reiche geklaut und hat's de Penner gegeben. Should have seen it. Robin Foot aus dem Fotze Forest. Jodie kicked herself some ass. Baby! When is your baby due? Moje. Next month. Ich werde es in eine Konservendose gebären. Das ist jetzt schon 3 Jahre drin. I hope she's all right. Vielleicht bin ich auch noch fett. Boyfriend used to beat her up. He didn't want a baby. He probably would have killed her. Scheiße. Walter! Walter, how did you end up here? Ich hab gepennt. High school teacher. Till I stopped being able to pay back the loans and lost my house, my job, all my friends. Ended up here on Dead End Drive. Jimmy? Are you okay? Ich hab gefixt. I'm so fucking cold. Drugs. Tuesday. Tuesday. How did you get that name? That was the day I left home. First day of my new life. How about you, Jodie? You haven't said much about yourself. How did you end up on the street? Siehst doch, bin druff, fertig. Some things that I'm not proud of. Until I realized I was being used. I know that this is gonna sound really strange, but I'm different. It's made my whole life a fucking mess. You said you were different, Jodie. In what way? Annerscht halt. Net wichtig. It doesn't matter anymore. Eigentlich war ich mol en Kerl. Bis ich e Frau wurd. Bis ich e Frau wurd. Dann wieder en Kerl. Dann wieder en Kerl. Dann wieder e Frau. Tuesday. Nimm das Esse ab. Do you want to know how your baby is? Warte, ich hol's raus, guck noch und steck das wieder rein. Jetzt muss ich bestimmt was machen. Jetzt muss ich bestimmt gucke. Ins Babyboxe. Zerfetzte Bauch. Don't worry about your baby. Everything's all right. How do you know? I know. I saw her. Der Schädel is e bissje missgebildet, aber ansonsten is alles okay. Ja, ja. Du wirst es kaum verstehe kenne, die wird Pälzisch redde. Es wird en Pälzer. Nein, treib's ab! Treib's bitte ab! So, jetzt kann ich ihm helfen. Wie geht's deinem Baby? Du musst, glaub ich, auf die grüne Punkte, oder? Wart, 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 wart. Bin noch druff. Im Reschte net? So, jetzt. Na? Ja. Nee, du bist mit dem Reschte Stück drüber. So. Um Gottes Wille, ich bin doch druff. Musst du vielleicht ganz rechts hie? Siehst du's? Moment, so, jetzt nochmal. Ah! Hä? Was machst du jetzt? Ach so, du. Hä? Dass es den net stört, dass die den die ganze Zeit anglotzt. Muss ich das jetzt raffe? Jimmy! Ich würd versuche, beide Ärm zu kriege. Bist doch druff? Mit dem Rechte vielleicht e Stück weiter noch rechts. Ganz leicht. Ach, du musst mit beide Punkte wahrscheinlich alle Punkte berühre. Weißt du, dass du mit beide auf ein Ding drüber gehst, damit du ihn an der Stelle heilst? Oh, Moment. So, und jetzt geh ich mit beide ganz noch rechts. Ah. Und so. Nee, nee, net getrennt. Auf en Punkt gleichzeitig mit beide Punkte. Dass du dann heile kannst. Ah, jetzt die so. Stelle. Wo bin ich denn? Um Gottes Wille, ja. So. Siehst, der is jetzt geheilt? Ja. Ah, so läuft der Has. So kriegt der Aff sein Zucker. Oh, das muss man erstmal. Ich hab gedacht, da muss man jetzt. Ich hab nur zwei Ärmel, ich kann nicht drei. Kann nicht drei. Aber schä gemacht. Ja. Das dauert halt, bis so en scheiß Junkie geheilt is. Das dauert halt. Ja, ich mein, hallo. Dummer Junkie. Oh, mir geht's gut. Ich setz mal gleich den nächsten Schuss. So sind se doch all. Es hat gar keinen Wert. Das Problem löst sich von selbst. Was kann ich bei der jetzt noch mache? Diddle diddle. Drink with my name on it. Thanks for the food, guys. I gotta go lie down. Good night, everybody. Sleep well. Nimmst du mir einfach das Bett weg? Einfach das Bett weg. Einfach das Bett weg. Nimm mal einfach das Bett weg. Das Bett weg. Das Bett weg. Bettdeck. Die Bettdeck. Uff die Bettdeck.